Malawi Today. Mavuto chimwaza amafuna kutuluka MCP. Mavuto chimwaza amafuna kutuluka MCP chifukwa chokuti zinthu zomwe analonjeza MCP inalonjeza kwa achinyamata kundilande zangongole sinakwanise. Anthu akungoyendera kundilande. Analembalemba mayina kuti atenga ngongole sana apasi. Tikulandireni kulikonse kumene muli chigawo chino chakumadzulo pano pa Malawi lero. Takubweretserani nkhani imene ili mkamwamkamwa mwa anthu makamaka yokhuzana ndi imfa ya achimwaza amene wandi amavuto chimwaza amene anali director of youth mu dera la Ndilande ku Blantyre. Iwo watu anapezeka atamwalira panja pa nyumba pawo. Nde chimwalirire niyowa chipani cha MCP chakhala chikuloza zala chimaloza zala direct kwa waloza zala a DPP kuti akuganizira kuti iwowa ndi amene achita za mtopola zimene zimalingana ndi ma statement amene a DPP akhala kutulusa makamaka anapanga lifa achikwanje komanso Norman Chisale ndi amene anapanga point pa ma statement yawo amene akhala kumayankhula m'misonkhano yosiyanasiyana. Ndeno Jessica Bwira iwo ndi mneneri wa chipani cha MCP nawonso anayankhula zokhuzana ndi imfa imene kuti a DPP akuziwapo kanthu za imfa imene. Indeed, Malawi Congress Party has issued a statement not only to honor our fallen hero, Mr. Chimwaza, who was our director for the youth in Ndilande. It is also to underline and register that DPP is a party that is reigning terror in Malawi, and they must not be allowed to come back into power. We've issued this statement to register our anger, our disdain, and honestly grief over what DPP is doing. This statement has been issued so that the world knows that DPP is acting on what it has been saying. We all heard Mr. Chikwanji telling people that wherever they see people of Malawi Congress Party, they should be bent. We all heard Mr. Norman Chisale also telling people that they will be using violence in order to attack Malawi Congress Party members. What has happened is a culmination of a narrative of violence that has been constructed by people in high places in the DPP leadership. We've issued this statement to actually call for a resignation immediately of Mr. Chikwanje, whom I cannot even call honorable given what he did. We've issued a call to say Norman Chisale, Mukito, they need to resign. Even this director of women who was so carelessly telling us that Malawi Congress Party cannot enter Palombe. They have all constructed a narrative that shows a party that cannot operate in a democratic dispensation. In fact, DPP needs to be barred from standing in these elections because they are showing that they are a party that reigns terror in this country. Ndipo wena amene anayankhula ndi Moses Mkuyu amene anapitanso kumene komanso ndi enanso akuluakulu a chipani cha MCP anayankhulapo nkhani ngati imene ndeti kupasirani zimene anayankhula anthu amenewo. Shocking, as you know, the way Mavuto has departed. He never fell sick, but he has been murdered. And people can say all sorts of things. But where you have statements that have been made, as you heard from the chief, that other leaders, political leaders, have pronounced themselves on political podiums, clearly saying, we know where you're staying. Anyone who is in Malawi Congress Party regalia must be dealt with. Burn them, kill them. These statements have been made. Then something of this nature happens. Someone was okay some 24, 48 hours ago. He was here doing some community work, dressed in MCP regalia. Then in the evening you find him dead outside his house in a fashion that looks very close to murder. How do you conclude? Who do you point the fingers at? So we're just calling for calm.
and calling upon the police to conduct their investigations, but also requesting the leaders out there that Malawi is a democratic state. Ndenso takubweretserani mbali ina ya nkhani imene mkulu wina akunena kuti iyayi inuto MCP musaloze zala a DPP chifukwa zinthuzi mwapanga nokha. Nde tikuonesaniso zimene wayankhula mkulu ameneyo inuyo musatalikire mungokhala pompa kuti muone kuti nkhani iyi ikukambidwa motani chifukwa wina aliyense akuloza zala nzake, zinsinsi aliyense akuzidziwa endi ndipo ena akuzitulusa. Nde tingokupemphani kuti mukhale pompo mumve kuti akukamba zotani mkulu ameneyo. Iyi tumwapanga apa MCP muyaluka nayo. Iyi amavuto chimwazayi. Iyi ndiye mukubwera nayo pa mtunda. Apo ndiye tikuwuzeni iyi mukubwera nayo pa mtunda. Apolisi musavutike ndi kuyang'ana Blantyre. Mchesi biwi yanyamuka kuno kulilongwe kupita umeneko kapha mavuto chimwaza. Mavuto chimwaza amafuna kutuluka MCP. Mavuto chimwaza amafuna kutuluka MCP chifukwa chokuti zinthu zomwe analonjeza MCP inalonjeza kwa achinyamata kundilande zangongole sinakwanise. Anthu akungoyendera kundilande analembalemba mayina kuti atenga ngongole sana apasi. Amakumbusa pafupi mavuto chimwaza. Anakhumudwa nazo mavuto chimwaza kuti anamulonjeza zinthu MCP sinakwanilise. Pakatikati ndithu kawiki kamene kakapita president kwachitika misonkhano umene kuku zinaziwikiratu kuti pano pa mavuto chimwaza amafuna kusituluka MCP. Ndi asankha munthu onena kuti poti uyafuna ati atuluke chipani chathu timuphe, potengera kuti inuyo mukamafufuza inuyo apolisi muziyang'ana ma previous anthu ena amene analankhulapo zinthu zokhuzana ndi zophanapana. Muzikayang'ana ndithu chipani cha DPP kuti mwina ndicho muyapanga zinthu, koma tikufuna tikusimikizire ku MCP ndikumwe kwachitika chiwembu chimenechi. Moses Kunkuyo musapake anthu. Musapake anthu. Achimwendo banda musadandaule mukuziwapo kanthu pa zinthu izi. Anyamata aja munayenereza kuti sakuopa china chilichonse sangamangidwe, inu mumabereka ndi amene anyamuka kuno kupita ku Blantyre. And zimene tikuziwa. Anyamuka kuno kupita ku Blantyre usiku ukapanga zinthu ndikubwerera usiku omwepo. Ndiye lero mukubwera mukumadandaula. Lero mukubwera mufuna mwaphimbe ndithu achibale yake wa malemu uja kuti azikadana ndi chipani china chake pomwe mwapanga ndinu. Apolisi fufuzani. Ukadaulo wanu munaphunzisidwa inuyo. Sizokuti sizokumva kuti ena ananena mwakuti kumagwera umene kuti afufuzani mtapitani mundilande mukafufuze panopo. Muona chilungamo chake chomwe wotani kuti waphedwera munthu. Waphedwa kuchokera ku MCP komwe. Achinyamata tichenjere ndi anthu amene atiyandikira. Ndani wapatali umamuziwa kumupewa, koma ndani amene usakumuziwa amene wakuyandikira iweyo ali very danger. Ndizomwe zachitika ku MCPs. Kupanga create imfa cholinga kuti imfayo ayipisire nayo mbiri ya zipani zina. Koma iyi iululika iyi. Yetu iululika muyaluka nayo iyi. Andi kuphana nziko muno musati iphe ife achinyamata achichepere tikamaonekera pa mtunda. Mufuna chani? Dziko lili muzakhala nalo paka naliti. Ndizosiyirana ziwezi kunali anthu amene alamulambo masiku ambuyo mu maudindo anasiya. Chopsa ndi chani? Ninunso soyamba mutati kuti mwasiya maudindo anu ayi. Musatipweteke chocho. Ndale zophana sizabwino. Ndale izi zimangochitika kachaka kakumapeto. Ife achinyamata mumakhamu atitaya. Teni titumikireni zinthu zokhazo zomwe zili zabwino achinyamata. Tisafike pomasweresa miyoyo.
achimwendo Banda Moses Mkuyu musamaoneke ngati kuti inu oyera mwini Moses mwini mulandu kale ombera munthu mkamwa pakana pano pazawo zikuponderezedwa zinthu sizikufufuzidwa lero so matumatso anyamata okoka kapangaso izi mufuna mu anthu ena azunzike pa zinthu zokuti sanapange pomwe iniyo muzoti mwapanga ndinuyo achipaniko chipani kwanuko kundi anyamata anu amene mumatumacha mwapanga ndinu teni zikoli ndila wina aliyese musamapitirize mbiri yokupha ya MCP ya kalekale muzasintha liti ayi teni tisinteni mmenemo ndi mmene walongosolera mkulu ameneyo. Ife zoyankhula zambiri tilibe, zambiri wayankhula yekha, ndipo inuyonso mwaona monga anthu athu oonerera pa zimene timakupasirani pano. Ndife zambiri tilibe kuyankhula, chimene timangokupemphani ife ndichonena kuti ngati mukubwera kumene pamalo pano tingokupemphani kuti mupange subscribe komanso tipanga follow ndi kupanga hit notification bell kuti ma updates amene timapereka pano azitha kukupezani mosavuta. Nde tikufunirani zabwino zonse, usiku wabwino mwakoma nonse. kuti pano pa mafuta chimwaza amafuna kusukulu MCP ndi asankha munthu onena kuti